Вай къам хозача гӀулакхаех дизза долаш, воккхагӀча зӀамагӀчунга моаршал никъ кховдабеш хьаденача хана денз. Из да къаман оал чӀоагӀа хилар. «Беркате вахара наькъаш» яхача программе оаха бувц кхувш боагӀарашта масал долаш хинна шоаш даь дикаш сийрда ларийта дӀабаха нах. Цу мугӀарех саг хиннав планашка тхьамада хинна Лаьннаькъан Жарапа Султан. ЛоархӀаме а, пайда эца тоам бола гӀулакхаш дитад цо шийна тӀехьа. Ер тха воккхагӀа тайпан воккхагӀа даь-воша вар. Хьажа цӀагӀа ваха, ламаз марха даь, алхьамдулиллахӀ, жор воти мо узкъа. Тхона, тха цӀена, акхарна, массанена юрта ийша саг вар. ДӀадала хьаькъал дар. ЦӀена саг вар воти. ЗӀамига ва аьнна, воккха ва аьнна, однозначно моллагӀчунца къамаьл дувца, моллагӀчунца хьехар де, къамаьл дувца, дикача наькъа тӀа ваккха, дикача хӀаман тӀехьа хьехам бе ховш вар. 92-м году событеш хиннача хана, валлахӀи, араваьнна вац, эггара хьалха йолча хана, мурдаш санна нах дӀабохкаш, таьзета дола хӀама леладора, цунах даьтта. Мурдаш а юрто тхьамада оттадаь, тхьамадал лелар тха даь-воша Султанаш. Оаха даккхий, тха да кӀалхьа дах. Е зӀамига тхо долча хана, укхаза ер тхо бӀаргавайча, оаха укхунна цӀи йоаккхаргьяц, ГутӀар Воти оалар. Из массахьа воагӀача хана геттара зӀамигачунца, воккхачунца хоза къамаьл велале мара йистхург вацар. Хьехам баргбар, баргбар массанега. Аз тхьамада из юрт лелача хана, дукха нах ма баха кхыча къаман нах. ГӀазкхий, хӀирий, кхыбараш, гӀалгӀа. МоллагӀа хаттар хӀама хилча, вот Султан волча, пойдём к Султану, он разберётся, аьле. Массанена цхьатарра нийса бора цо. Харц вар харц вергвар, бакъ вар бакъ вергвар. Тхьамада леладе атта дац, цхьабакъда, мах баь варгвоацаш боккха лоархӀам болаш да из. Царна тӀалаттар доккха дукъ да, нах эгӀача метте юкъе маслахьат деш, дий-бийсий ца къовсаш, наьха гӀулакха латта кийча хиннав Лаьннаькъан Султан. Уж даьхка тхо укхаза юрта. Ламаз даь, марха даь, загӀа хьо цагӀа долаш, тхо лехха хилар тӀа воацаш, иштта дийна йолча хана, укхаза юрта бахача наха беза безаш, наха загӀа хьо цагӀа долаш, наха цунна хатар долаш, дӀадала хьаькъал долаш, сабаре волаш, совдола къамаьл доацаш, наха мегаш саг вар, цунна дӀавахача метте, цунна дӀаяхача метте мо. Цо аьннар хьадергдолаш, е доккха хӀама нийсделча, моллагӀа хӀама нийсделча, цо аьннар хьадергдолаш, цунга ладувгӀаргдолаш наха, цунна цо лаьхача дош хеташ, е иштта нах лоархӀаш саг вар из. ХӀанз укх юрта бахаш бола нах тахан хьаэгӀа цхьа саг вац укх юрта. МоллагӀа хаттар хӀама хиннай, хьа гаргара варе, тайпан варе, вазар воацаш, лаппеца хьабаьхке кагий нах, хьаийца хьаэтте, цхьа каш даккха вода, цхьа чурт даккха вода, цхьа ипкъ даккха вода, цхьа бажен де вода, иштта цхьоагӀо йолаш, хоза боккха Ӏаламат аьле. А со воккхагӀа саг вусавац укх юрта. БоккхагӀбар яха. БоккхагӀбар дӀабаьнна ший вар да, дукха нах дӀабаьнна бовзар Ӏаламат аьле. Иштта болх бикъ вар. Султан наха гоама саг вац, наха эша саг вар. ДӀаваха, хьабаха, моллагӀа дале, моллагӀа хӀама хатта, де, хьал дӀакхоачаш бар. Цу тӀа халахетар а, цу тӀа вахача метте нийслу, юрта вахача метте дукха хӀамаш нийслу. Тхьамадан тӀадахьа деза нийслу, тхьамада урват веза нийслу, тхьамада нийса деза нийслу. МоллагӀа хинна болаш, цу вас, цу тӀа хинна болаш да хӀама. Сразу дӀа араваьле, тхьамада хьалха ваьле, ший новкъост баьхе, турк ваьккхе, имам ваьккхе, дӀа а даьккхе, Дала хьакъ ваьза, хӀама долаш доацаш, дӀадужа дора, хӀама дора, дора. Султан орца, цу гӀулакха дика орца вахе вар шо Ӏаламат аьле. Лаьннаькъан Жарапа Султан ваьв 1922-ча шера Буро-Мах ЖӀайрхой-Юрта. Уж хиннаб кхо воши цхьа йиши. Цхьабакъда, эггара эшача хана да дӀакхалхе бос цар дезал. Да воацаш дезал биса бале а, шоай нанна уллув болаш, хьаьнал къахьегаш эздий кхувш. Баххий шоп аьнна хеттача хана, 1944-ча шера, деррига гӀалгӀай къам санна Сибре Ӏобуг Лаьннаькъан дезал. ЦӀабаккха бокъо яьлча, юха а шоай баьхача метте цӀабоагӀаш, дай мохк безарца планашкара цӀенаш ийца баха ховш Лаьннаькъан дезал. Тха да, нана тхо дар укхаза, тӀаккха вон. Тха даь-воша Казахстане вахар, вир зӀамагӀа вар, тӀаккха цун дезал цӀа а болабаь тха дас. Дерригаш укхаза дахар тхо, цхьа тиша цӀенолг латтар, цу гӀазкхий времянка тиша бахар, тхо а дахар. Иштта тха даь-веший, мехкарий даь-веший дезал укхаза бахар тхо дар тхо. 15-гӀа саг ма тхо гор тхо. Со зӀамига волча хана укхаза, укх тӀехьашка цхьа двухэтажный цӀенош дераш дар, укхаза Ӏаьдала цӀенош дераш. Цига воалаваьр тха да а, нана а балха. Дукха юртара, дукха вайнах нах бохкар. Цига болх беш вар. Под подсобник оал, разнорабочий оал, цун иштта болх беш вар тха да. Нана цига иштта штукатурить де оалий цунах, штукатуркаш болх беш нана яр. Иштта кулгашца къахьегаш, иштта хьаьнал рузкъа даккха гӀерташ нах ба уж. Цхьабакъда да, зоахале водача хана, цхьа хала оамал йолаш саг ва оалар тха да, хала оамал мала яр, бакъдар дӀа ца аьлча, элацар из. ТӀаккха вайна, масала, из мо нах безамаш беза. ТӀаккха укх хала саг ва из, из да вар, тӀаккха зоахале баьхкача, цига даха деза, малув да цу кӀаьнка, из да, тӀаккха оалар отец. Де сона кӀаьнк вовза а ма вовз, шоана дӀаваха веза оаш яхе, аз дӀаваха бакъдар ма дац шоана, шун зоахале хургдацар бакъда шоана, аьле. ТӀаккха ай, зоахале дӀавода саг гетта, хьа кӀоаг фер, хьа хоза дийце, кӀаьда дийца ма дой из. Отец, аз дар дӀааргда шоана, зоахале хургдацар бакъда шоана, аьле. А, тӀаккха хьо пайда вац тхона дӀавахар. Бакъдар аьлча, хьарам хӀамах хьокхавенна вацар из да, тха да. ТӀаккха цунах хьокха ца вала гӀерташ, низ мел тоба мича хов, тхо дӀагӀерт. Цу хана дас тхона чуделла хана хӀама хургда-кх иштта тхона хьалха даьккха хӀама. Саго леладу моллагӀа декхар тӀаийцача, бехктокхаме отташ цу гӀулакха. Лаьнаькъан Султана Буро тхьамада хержа кхаъ хьоахаяр уж бахача планашка туркх волча Марзбекнаькъан Юнуса. Султан Даьла кхеле дӀавийрза 10 шераш дале а, тахан дагавоагӀа цу наха юкъе гучайоаккхаш хинна хоза оамалаш, сийрда, беркате гӀулакхаш дахда аьнна тешал да из. Султан эша саг вар, наха везаш саг вар, хьадала хьаькъал долаш вар. Е Султан могаш воацача больницера чувена, хеза бар со. ТӀаккха дийша дар тхо, цу хана туркхал леладеш вар Мусай, сой, Амхатов Муса яхаш вар, Дала гешт долда царна. Из дика саг вар Муса. Ӏийса яхаш, цул хьалха, укх Султана хьалха лаьттара Ӏийса вар Хазнаькъан Джамалда воӀ. Из могаш воацаш, из дар, лоархӀаш хилар цун. ТӀаккха нагахьа санна Ӏийна лайя, делга ма далийта, делга лайя, сайга ма далийта ма йоахий, юрта тхьамада воацаш. ТӀаккха сои Мусаи дагадехар сона, Даьла, е Султан оттача, кхы боккхий нах ба бацар хайра. Боккхий нах ма бий, ну, это, отделять ца деш, выделять ца деш, нах ма бий, тхьамада отта, я, юрта курт ма бий из. Из дар, дагадеха хьабулел аьннад аз соца Мусайга. Хьадаьхкача, цу кухне тхо дӀачудоалача, из вот, из вагӀар курт Ӏобилла, ший кулгашта курт Ӏобилла вагӀар Султан. Цига из дӀачудаьнна, фуд-малад аьнна, акхар яха саг варий хац сона, цу чу Марем йолга хов сона. ЦӀен-нана, Султана цӀен-нана. Цига шера фуд-малад аьнна, ваха маза, хетта даьлча, фуд вай юрта аьлар, де, иштта положени аьннад оаха. Ну, е цу хана больнице хӀаьта мара цӀавена воацаш, Джерти Зикри аравала йиш йоацаш вар ер. Больнице ила. Геттара чӀоагӀа могаш воацаш вар. ТӀаккха цига шера тхьамада дӀаваьннав, аьннад оаха, Хазнаькъан Ӏийса дӀаваьннав, цун ког-мотт харжа саг веза тхона, фу яха аьнна. Оаха де, аьлар, чехка харжа веза, аьлар, чехка. Гешт долда царех. Юха тӀаккха шин-кхаь дийнахьа мукъа оттаве, аьлар. Ай, дӀадолла, дӀадолла, аьлар. Из болх сона. Сона болабац, аьлар, из болх. Из хала болх ба, аьлар. НицӀагӀа болх ба, аьлар. Со сий могаш вац, аьлар. Даьла, Султан, аьлар оаха тӀаккха. Шин-кхаь дийнахьа мукъа дӀавелла вац, таьзет дӀадаллалца мукъа ара нах хьатӀа ма воагӀий, аьлар. Аьннад оаха, ара нах тӀаухаш латт, тхьамада хьалбаьг ма чу, аьнна. Мегаргда, аьлар, иштта, сона магац, аьлар, кхоана Ӏийна хьавоагӀаргва со, аьнна. ТӀаккха мух, бинз битха мух. Цига шера, цига утвердить даь, цига сразу из де утвердить даь, цу фуннагӀа яха мел яха, из мара кхы ва вац оттаве. 1958-ча шера керда вахар кхолл ЛаьнаькъанӀ Султан. Цо йоалаю Кулбужнаькъан Марем. Шоайла барт болаш, гаргало лакхача боарама лелаеш йоаккх цар. Ший коа мо са даь ков лош дора цо. Цигахьа дӀаяхача, хьаяхача, суйвача Ӏийча, дӀагӀо аьле, низагӀа дӀайохийтар, или ше дӀаводар. Валар-валар хилча, цхьатарра леладора цо шаккха ков. ХӀара да-нана декхарийла ба шоай дезалхочоа хьехам тӀалоаттаде, уж харц наькъа тӀа ба боацаш. ЛаьрхӀа Султана ши воӀи кхо йоӀи да. Ахьмад театральни деша вагӀаш арахьа лийннав. ХӀаьта воккхагӀа воӀ Мухьмад меттаца халонаш йолаш ва. ДукхагӀа йола ха цӀагӀарчарца яьккхай цо. Ший даьна уллув дӀа ца воаллаш, цун новкъостал деш ваьхав из, Султан къасталца. Берригаш дезал хьаьнал кхебаьб дас-нанас. Къонгаш мехкараш шоай фусамаш Ӏалашъяьй. Хала дийна саг вар йоах тха да. ЗӀамига волча хана, ну, хьалха хӀана боккхий нах, хала зама хиннай из, хала баха. ТӀаккха тха да иштта кхы дукха аьттув болаш, паргӀата волаш вийна саг из вацар, вале а веце, ший хьаьнал кхы а хьегаш, шийна могар хьа а деш. Е дика дале, во дале, е дезал кхебаь, Даьла кхеле дӀавижза дӀаваха саг ва. ТӀаккха укхунца, ер тха воккхагӀа воша ва укхунца, цхьа чӀоагӀа бартаца вар ер тха да. Укхунца барт ухаш, укхунца ер дича фу дар хьогӀ вай, дӀадар фу дича баха дар хьогӀ, укхунца дагаволар. Цудухьа укх са вешийца даь чӀоагӀа барт тайна нах бар ераш чӀоагӀа. Бакъдар аьлча, каст-каста дагаух укхун. Вайцига хьачувеча каст-каста воалл, сенна гӀана венавар сона. СагӀа деш баха дар вай. Цхьа ший уллув воацаш волча новкъост дӀаваьлча, цхьа хӀама эшаш ма хулий хӀама. Из мо хӀама хургдолаш да-кх укхун дар. Сога чӀоагӀа ду бакъдар ер даь. Даьна ер везар дукха, да укхун везар. Де хӀама дац бакъдар аьлча цхьа Даьла кхеле саг дӀавезача. Ну, хӀанз вай, ну, духьал дохк цӀенош, отецас шийна могар новкъостал даь, дӀадар деш цӀенош хьийцадар, тӀаккха цӀенош дӀачугӀоллача хана, хирашца хатар хинна, цу хана денз хинна хӀама йий из, ха зама, эггара хала йола ха зама яр из. ХӀаьта укх цӀагӀара ара ца воалаш, укх сатувсаш яр, цӀавеча из цӀенош ийца-ийца, укхунца уллув, цига Ӏотохаш, цига моллагӀа е йоажа, кулг тоха дезаш дола моттиг, ший воккха вале а, укхун новкъостал де деза аьле. ТӀаккха укх даьга укхаза иштта, укхаза ий хийтача бакъдар дар хьогӀ, аз фу дича бакъдар дар хьогӀ, укхаза де укх наха мурдий цӀа дича бакъдар да вай, шоайла дагабувш иштта. ЧӀоагӀа сона гӀо а деш, сона новкъостал даьд йоах цо. Из цунна шеко яц укхаза сат. Коа бола нах хьа а ма дий из. ТӀаккха моллагӀа хӀама иккхача укхун, эггара хьалха укхун де дезар хьаде оалар цо укх цӀагӀа. Укхо яхар хьаде, тӀаккха дӀахо мел дар чӀоагӀа сатохаргда вай. ТӀаккха Буро деша вагӀар ер интернате цига. 12 класс яр цар цу хана яр из. ТӀаккха цига деша вагӀар, цига хьаухар йоах, отец на выходные он его забирал оттуда. Суббота сатувсар аз йоах, да хьавар. ТӀаккха кулг лаьца из хьавеча, говорит, обязательно воагӀаш а, цӀа ца воагӀаш а, зоопарке виге. Наьнага сел сатувсацар аз йоах, даьга чӀоагӀа сатувсар аз. Цхьан зоопарке виге, парке виге, йоах, цхьа кхетаде, йоах, фу эце сона, аьле, базар дӀачувиге, зӀамига вар со, йоах, цу хана. Аз пӀелг дӀатехар хьаийца чувоалавар со, йоах. ТӀаккха дийша йиставаьча Пятигорске деша отта гӀоргвар со, аьлча, дас дӀа ма вахийтавар со, йоах, хӀаьта цу хана. Цу хана хӀанз санна телефонаш ма яцар, хӀаьта со сатувсаш хинна гӀоргвар-кх из, йоах. Кхы цига уже деша кхы вӀаштӀехьа ца ваьлча цӀавера со. Дика тӀехье кхер наьна сий лоаттадар да. Тахан вай мехка дика вовзаш халкъа артист, паччахьалкхен драматически театра керттера режиссёр ва Лаьннаькъан Султана воӀ Ахьмад. Цо дийцар, эггара хьалха ше деша оттар мишта хилар, ший даьх лаьца. 93-гӀча шера со Назране болх беш вар цу хана. Укхазара арадаьнна тха яр, отец укхаза вахар. ТӀаккха со Наьсаре милице болх араваьлар, со араваьнна цхьан-шин шера болх баь, Москве деша дӀаваха аьнна кийчвеннавар со. Сай, аьнна, театральни деша водаш ва со. ТӀаккха Наьсаре белхарта экзаменаш чакхъяьккха, чувена елар аз даьга. Иштта август йисте болча Москве хьалваьнна цунга деша дӀаэттав со, аьнна. ТӀаккха да чӀоагӀа гӀадвахар, бакъахьа да ер деша вахар дика да. ТӀаккха хов сона, цунна ха мича хов сона, мичахьа эттав. ТӀаккха аз цо ца кхетар, сона ховр, тӀаккха аз аьлар, иштта милице деша водаш вац сона са. Мича водаш ва хьо, аьлча, хоза хетар сона, да. Погонаш да яьш, цӀепсар саг бӀаргавайча. Аз аьлар, иштта театральни вода со, аьлар. Я, мишта вода, иштта вода. Аьлар, болх бита а бита, аьлар, мича водаш ва хьо, аьлар. Аз аьлар, иштта се чам бар са яхаш цига. ТӀаккха со деша дӀаэттавала веце, хьа пурам доацаш, дӀадехьа дӀагӀоргвац со. ТӀаккха тха дас хала дукха уйла е мегаргда, аьлар, хьай ма дий ер вахар, дӀагӀо. ТӀаккха со дийша-дийша цӀавеча, Идрис Базоркин язъяь «БӀаьшера боадонгара» яха ма йий вай роман. Цун цхьа доакъаш оттаеш дар тхо Наьсаре. ТӀаккха тха да валла боккха, хьалха боккхий нах ма бий уж. Иха вацар театр яха фуд мича хов царна. ТӀаккха укх са воша Мухьмада хьавоалавир со волча. Сона хар из веналга. ТӀаккха из хьавоалавича, дуккха нах бар цига цу хана. Ӏаха ура латта моттиг еш. ХӀаьта хьалхара, воккха саг ма вий ер, хьалхара вай метта мотт хьаэна Ӏохайра из. ТӀаккха со сцена тӀа арайоалаш сона духьал вагӀар из. ТӀаккха цхьа Далла тӀа чӀоагӀа хала болх бир аз цу хана, ши инна сона бӀарахьежаш доаландаь. ТӀаккха цхьацца йола моттиг ловзаеш хилча, иштта юха хьаже, хьа ший наха, цу тӀа латтар са воӀ волга шийна ховш санна, цхьа хоза хийта хургдолаш дац цунна, цхьа неудобно вар из, аз иштта юха хьежа ваьгӀар, иштта цӀаза корта чу а белли. ТӀаккха со сарахьа болх а баь, со сарахьа чувеча, тха цӀагӀа наьнага дувцаш вагӀаш хьахезар сона. ВаллахӀи, Даьла, аьлар, со хьалвеча, деррига аре дӀалаьца машенаш латтар цига, аьлар, дукха нах бар цига, аьлар. Сона фуд хьо аьнна венавар, аьлар. Из миссел нах-м акхарга хьажа баьхка хиннаб, аьлар, тӀаккха. ТӀаккха из наха из болх безаш бале, аьлар, ловча хьабайталахь хьай цунга. ТӀаккха аз дӀачуваьнна отецага иштта фу хийтар, мала хийтар хьона, аьлар. Дика да, дика да, аьлар, хӀаьта дика вут мича вут, воккха саг ший дезалхо хоаставе. Цо дика да, дика да, аьлар, наха безаш бале хьабелхьа из, хьабар из болх. Ну, хӀаьта ховр сона дикачара из раьза волаш, деррига дӀадаьлча, из наха дезар хилча. Цхьацца саго оалаш дола хӀама дего хала тӀаэц. ХӀаьта программа турпалхочо оалар наха дикаш деш долча тайпара оалаш хиннад. Хила везача тайпара кӀаьда а хила ховш хиннав из. Ший дезалца санна хиннав из ший безарашца а, уж харцбалар кхераш. Цкъа ши шу дагӀа гӀуш лен вар со. Цу тӀа яхмос ха яр. Даь-воша бехк баьккхабар сога, кӀаьнк моттал яьй хьай, аз кӀоттагӀа да, иштта цхьа. Хо чӀоагӀа хӀама дац, цхьа кӀезига къамаьл деш вар из, тӀаккха цхьан дийнахьа со балха чувеча, цӀагӀа саг вац, зӀамига йиш мара. Мича бира аьлча, Султанага хьабахаб, молташ моттиге. Кошта Ӏояьккха, вазас хьатӀайийха, тоъаяь мотт Ӏочуйилла фоартача. Хьавоал со, шоттахаза ӀотӀахьаваьннав со, юхадаккха хӀама яьнна дац сога. Ала тахан, аьлар, хьавел, Дауд, аьлар, да, та ей бу, ведай хат хӀама хьаяьй, аьнна, подвала чу, аьнна. Цо да махка шита кийчо яь, кӀотӀ тӀадилла ший кийчо яь, хьануй цо суммача хиннад из. ДӀачуваьлча, иштта киртий аз, тӀеша йоша, тӀе шляпа дӀаяхийта, иштта Ӏокхайда, кӀоттера, сум хьажкъи. Цо шляпа тӀадилла, брод да, армян востан вовза парикмахер. Цига вахав со удаш. ТӀера Ӏояхка хьажал яц, хӀама де, хӀама де укх керта. ДӀахо да хӀама дац аьлар, нах са да ца бош. Иштта нах са баьшар, чуьнчул тӀехьа дац аьлар, со кӀаьнк ма чӀоагӀа иман чу вена ва. Цунга ва хьатта со, бехке ма ву цу дон. Цо иштта дора цо яьваш, цкъа шозза аьлча ден хьо дӀа ца кхийтте, кхыча тайпара кхийтаве, иштта дора. Яхаш цу хана хӀанз цу случай йица яле, дагайоа яле, цу хана хӀанз цун эгӀазвахай, цхьа иштта. Ну, Аьнна де дезар, со сий варх бехке ца вана. Аз даь яларе, со вуйца хургвац. Дийшача наха яхача, динагахьа дезал лаьрхӀа да ший къам, мохк безаш хилар. Программа вувцаш вола Лаьннаькъан Султан даим дезаш хиннав фусама беха Буро-МагӀара нах Ӏоарабайна юха хьалцӀам ахарга. Цо даим лоаттадер да вай къам цхьан цӀагӀара нах санна барт болаш, цхьан хьаьнала дахалга. Цига ший дир, ухар тхо хатта, укхун дагадоал, укхун цар дагадоал, иштта вешта. Ну, укхун дукха, эггара дукха дагадаьлар дар, е нах хьацӀа ца ахар. ЧӀоагӀа из дагадоал укхун. Уй, валла, фу де деза укх наха, хьацӀа хӀама багӀац, цӀенош даьсса ма латтий. ХӀанз ма латтий укхаза даьсса, дукха цӀенош латт укхаза даьсса. Иштта из Султан чӀоагӀа наха эшаш, тхона хӀаьта эшаш вар, юрта хӀама дӀахатта, хьахатта, хьаькъал долаш, хьадала хьаькъал долаш, ала хӀама долаш, дика саг вар Султан. Кхайдина вагӀе укхунах дикадар мара кхы талха хӀама доацаш, ламаз-марха хӀаьта ма дарий укхун. Бадар, о, да, да, дика саг вар ер ва. ГӀалгӀай къаман хозача гӀулакхех дизза да Лаьннаькъан цӀа. Хьаьша да лакхача боарамах тӀаэцаш, лоалахошта тешаме оагӀув болаш, шоашкара беркат совдолаш бахаш укх юрта. Уж гӀулакхаш хьалхадоахаш кхийна шоай тӀехье. Лаьннаькъан фусаме хьалхара нус я Роза. Нийсса доаккхал ду иштта дикача наьха фусаме ший нийсъяларах. Цо боккхача безамца дагалоац ший маьр-да, дагардаллалца цун Султана даьхка хоза гӀулакхаш, хоза оамалаш. Со укхаза ена уже 30 шу да. ТӀаккха со енача хана вот из ший дезалхо санна тӀаийцар со, дика вар соца. ТӀаккха укхаза мел волчоа дукха везаш вар. Яхь йолаш дика саг вар чӀоагӀа. Ший дезалашца дика да вар из, гаргарча наха дика гаргара саг вар. Новкъосташта дика новкъост вар. Ший уццӀаьшта дика найц вар. Дукха дика хӀама Ӏомадар цо ший къонгашта, ший дезалашта. Укхун ший виӀий дезалашта дика вар из чӀоагӀа, да-да, дукха везар йиӀигашта. Ший да, укхун тахан ший да дагавийха чӀоагӀа вас хул укхун. Иштта дукха хӀама Ӏомадар тхона цо. Эггара сона дагадоагӀар фуд, истола тӀа Ӏохайна хӀама юаш вагӀаш оалар цо, маькха чӀигалг хьаийце. Е чӀигалг маькха оаш цхьана юий, тӀаккха барт хургба шун, тӀаккха дезал хургда шух, аьле. Сона, тха цӀагӀарчарна массанена дукха везаш, тха гаргарча наха дукха везаш дика воккха саг вар чӀоагӀа. Цхьацца хаттар дохьаш дукха нах хьатӀабоагӀар, цхьацца ший бала болаш. Из бала хьатӀаийце, дукхагӀа бакъдар аьлча, чӀоагӀа шийна де яа чакхдоаккхар цо, из наьха бала бий. Сага гӀо-новкъостал де гӀерташ, бакъча оагӀора из хӀама вӀаштӀехьадаккха гӀерташ, укхаза вахара деха ма дехарий тхо 92-м году. ТӀаккха цигача Назране Ӏодахача шиннахьа-кхаьннахьа моттигаш хийцар оаха. ТӀаккха тхо дӀа мел дахача, тхона массахана гӀо-новкъосталаш деш, иштта шийна могачоа новкъостал деш. ТӀаккха Карабулаке нийсделар тхо. ТӀаккха лаьтта ийца аш цига да нийсделар тхо, вагончик ийца оаха Ӏооттача. Саьнгара яккха эттар, вати яхаш, хьо могача мог, чӀоагӀа хӀанз тхо цига дӀанийсденна, тхо иштта цхьан кога тӀа этта, дика хеташ. ДӀаэтташ цо. Саьнгара яккха дӀаволавенна, иштта цигара иштта гӀулакх вӀаштӀехьадаьлар тха. ХӀанз воккха ма вий со аьнна доацаш, юха тӀехьашка цо аз мехе иштта. ЧӀоагӀа, чӀоагӀа эшаш саг вар из. 2003-ча шера вайна юкъера дӀакхалха Буро тӀа тхьамадал деш хинна Лаьннаькъан Жарапа Султан. ХӀаьта дика тӀехьале йитай цо шийна тӀехьа. Шийна ховр хьалхадаьккхад. Хила саг нийсача наькъа тӀа ваьккхав. Цу моча наьха цӀераш даккха беза. Дала Ӏалашваьчарех волва из.